Allt þjóðvarlið Minnesota hefur verið kallað út í fyrsta skipti frá því í seinni heimstyrjöldinni. Mótmælin í ríkinu halda áfram og hvetja ráðamenn mótmælendur til að hætta gripdeildum og skemmdarverkum. Dauði Georgs Floyd ekki eina ástæða mótmælanna í Bandaríkjunum. Prófessor í sagfræði segir örlögan birtingarmynd langvarandi og djúpstæðs kynþáttamisréttis í landinu. Þá hafi kórónuveirufaraldurinn sömuleiðis áhrif. Ákvörðun Bandaríkjaforseta að slíta nú þegar öllu samstarfi við Alþjóða heilbrigðisstofnunina sætir harðri gagnrýni úr öllum áttum, líka frá hans eigin flokksmönnum. Yfirlæknir á sýkla- og veirufræðideild Landspítala segir að gamall og lúinn tækjakostur hafi seinkað greiningu COVID-19 sína. Deildin geti sinnt sýnatöku á landamærum ef hún hafi til þess tæki og mannafla. Langar sprungur hafa myndast í Krýsuvíkurbjargi og hættulegt fyrir fólk að ganga fram á bjargbrú. Jarðfræðingur segir ógerning að vita hvenær stórar fyllur og svo nefnt skögultönn hrynja úr berginu. Gott kvöld. Ekkert lát á mótmælunum í Minnesota í Bandaríkjunum og verður allt þjóðvarlið ríkisins kallað út í kvöld í fyrsta sinn síðan í seinna stríði. Sagfræðiprófessor segir að mótmælin séu skýr birtingarmynd djúpstæðs kynþáttamisréttis í landinu öllu. Lögreglumaðurinn Derek Chauvin var í gær handtekinn og ákærður fyrir morðið á George Floyd. Í ákæruskjalinu kemur fram að samkvæmt krufningaskýrslu Floyds hafi hann í raun ekki kafnað. Í bráðabirra krufningaskýrslunni segir að möguleg dánarorsök geti verið blanda af harðneskjulegri meðferð lögreglunnar, hjartveiki Floyds eða hugsanlegri vímuefnaneyslu. Fjölskylda Floyds hefur nú ráðið eigin réttarmeinafræðing og krefst þess að Floyd verði krufinn að nýju. Örlögum hans enn mótmælt. Viðbúnaðurinn í Minnesota og reyndar víðar gríðarlegur. Í fyrsta sinn í sögu ríkisins stendur bandaríska þjóðvaliðið vaktina í nótt, enda hafa fjölmenn mótmælin víða farið úr böndunum. Þó að flest velja að mótmæla með nokkuð friðsamlegum hætti, eru önnur sem velja að stunda gripdeildir og skemmdarverk. Ráðamenn hafa biðlað til mótmælenda og segja að skemmdarverk hjálpi ekki til við að heiðra minningu George Floyds. You're not getting back at the police officer that tragically killed George Floyd by looting a town. This is not about George's death. This is not about inequities that were real. This is about chaos being caused. You can protest, like I said, during the daytime, protest is fine. It's at night when all these thugs come out that don't live around here, they're probably from out of state. Virta þessi íbúi í Minneapolis, hann segir að það sé fyrst og sérst aðkomumenn sem valdi þessum spjöllum, það rétt? Já, það eru alltaf svona auðveldar að trúa öllu illu upp á aðkomumenn, en ég heldur endur að þessi ágæti maður hafi eitthvað til síns máls. Allavega sagði ríkisstjóri Minnesota og fréttamanna fundi fyrir dag að það væru ýmsir og röðum mótmælandi sem væru alls ekkert að syrgja George Floyd. Þeir væru þarna fyrst og fremst til að skapa glundroða, að skemma og stela. Og það auðvitað ekki bara í Minneapolis heldur Bandaríkin öll. Og það kemur auðvitað óorði á þau sem mótmæla friðsamlega. Og sem sagt margir og röðum svartra Bandaríkjamanna hafa svona hvatt mótmælendur til þess að ja róa sig og hérna mótmæla með skikkanlegum hætti. En eru þá skemmdarverkin orðin bara aðalatriði? Já, þau eru það í raunni núna. En þetta á sér auðvitað sko það auðvitað þannig að það gríðarlega mikið reiði sem kraumar undir og það á sér dýpri rætur í sögu kynþáttamisréttis í Bandaríkjunum. Mótmæli sem þessi hafa sprottið upp reglulega í 40 til 50 ár en samt einhvern veginn eins og ekkert breytist og sagan endurtæki sig alltaf aftur og aftur. Við hittum Guðmund Hálfdanarson, prófessor í sagfræði fyrir dag og hann þekkir þessa sögu býsna vel og hann sagði okkur meðal annars að kórnuveirufaraldurinn, hann hérna hefur aðeins kannski spilað inn í hvernig ástandið hefur þróast í þetta sinn. Það eru auðvitað fleiri 100.000 bandaríkjamenn sem hafa dáið úr kórnuveirunni og fleiri 40 milljónir hafa misst vinnuna síðan þá og þar kemur kynþáttamisrétti einnig við sögu. Það greinilegt til dæmis að kórónaveiran leggst þyngra á svarta bandaríkjamenn en hvíta. Það um 25, tæplega fjórðungur þeirra sem hafa dáið úr sjúkdómum eru svartir en meðan bara 13% íbúin eru það. Þetta hluta til endurspegla líka misskiptingu auðs í bandaríkjunum. Svartir búa yfirleitt í minni íbúðum, þeir vinna vinnu sem að þeir, ja, þeir þurfa að fara í vinnu vegna þess að þeir bara eru háðir því að fá tekjur. Þeir eiga erfiðar að vinna yfirleitt síður vinnu sem að er hægt að vinna heima. Allt þetta gera það verkum og þeir eru meira útsettir fyrir veruna.
En þó að koronaveiru faraldurinn hafi mögulega áhrif á ástandið nú, liggja rætur mótmælanna dýpra. Þetta eru auðvitað, má segja, enn eitt máli sem búið að koma upp núna síðustu árin, þar sem að lögregla drepur svartan karlmann. Þetta er svona hefur landlagt í Bandaríkjunum og hérna er í raun og veru ein birtingamynd langvarandi og djúpstæðs kynþáttamisréttis í Bandaríkjunum. Þú hefur sagt eftir hvert málið að fætur öðru að nú er nóg komið, nú hlýtur þetta að fara að linna, nú hlýtur þetta að fara að breytast. En þetta er svo djúpstætt að það er í bæði í bandarísku samfélagi og í meðal lögreglumanna að þeir einhvern veginn líta á þeir sjá svartan karlmann þá bara eins og þeir stimplist inn að þetta sé glæpamaður á ferð. Viðbrögð og viðurlög virðast einnig taka mið af húðlit fólks. Nægir að nefna mál frá 2017 því til stuðnings. Að þá skaut svartur lögreglumaður hvíta konu í Minneapolis. Hann var dæmdur mjög fljótlega aftur eftir það fyrir morð. Fjöldi slíkra svipara mála hefur komið upp þar sem að hvítir lögreglumenn hafa dreipið svarta. Þar sem engin eftirmáli er. Málin sem komist hafa í hámæli undanfarin ár hafa flest náðst á myndband. Guðmundur segir ákveð aðhald í því. Það er það og það er erfiðar að láta þessi mál hverfa. Það myndirnar eru svo sláandi að forystumenn í samtökum og réttarsamtökum svartra þeir eru fagnað því að þessi myndband komi fram vegna þess að það er þó eina leiðin til þess að vekja athygli á þessu. Þeir eru ekki reyndar þýtt það að margir lögreglumenn hafi verið dæmdir en það samt sem áður þetta vekur þessi mótmæli. Og í þessu tilviki held ég að það verði afskaplega erfitt fyrir réttarkerfið að horfa framhjá því að þarna var raunverulega morðað yfirlögur að ræði. En Birta, nú eru forsetakosningar í Bandaríkjunum í nóvember. Hvaða áhrif hefur þessi staða á þær? Já, það eru eftir að koma í ljós en það, og kannski fyrir eftir hvernig þetta spilast núna. En bæði Donald Trump og mótframbjóðandi hans, Joe Biden, hafa sýrt George Floyd opinberlega. En eins og svo ofta áður hefur Trump auðvitað líka verið gagnrýndur fyrir orð sín, til dæmis þegar hann sagði að gripdeildum fylgdu oft skotárásir sem margir túlkuðu sem hótanir í garð þeirra sem er að mótmæla. En Trump er auðvitað í eldlínunni eins og svo oft áður og það er ekki bara þetta mál, það er til dæmis viðbrögð bandaríska stjórnvalda við koronaveiru faraldrinum og hvort stjórnvald hafi brugðist rétt við. Trump hefur náttúrulega sjálfur meira verið í því að benda á þá sem hann telji að beri ábyrgð á faraldrinum og hérna útbreiðslu hans. Og síðasti kaflinn þeirri framhaldssögu var skrifaður í gær þegar Trump tilkynnti að hann vildi slíta öllu samstarfi við Alþjóða heilbrigðismálastofnunina. Og svo ákvörðun hún hefur sætt mikilli gagnrýni úr öllum áttum. Because they have failed to make the requested and greatly needed reforms, we will be today terminating our relationship with the World Health Organization and redirecting those funds to other worldwide and deserving urgent global public health needs. Þessi ákvörðun hefur nánast allstaðar fallið í grýtta jörð. Elizabeth Warren, öldungadeildarþingmaður demókrata, segir að ákvörðun Trumps grafi undan trúverðuleika og forystuhlutverki Bandaríkjanna og sé ógn við heilsufar bandarísku þjóðarinnar. Formaður heilbrigðisnefndar öldungadeildarinnar og flokksbróður Trumps, Lamar Alexander, segir að nú sé ekki rétti tíminn til þess að draga sig út úr alþjóðasamstarfi í heilbrigðismálum og að þessi ákvörðun geti seinkað þróun mótefnis gegn sjúkdómnum. Tom Inglesby, forstjóri John Hopkins heilbrigðisstofnunarinnar í Bandaríkjunum fordæmir ákvörðunina og segir að henni megi líkja við að leggja niður veðurstofuna í miðjum fellibyl. Evrópusambandið skorar á bandarísk stjórnvöld að endurskoða ákvörðun sína og segir að sambandið hafi sjálft aukið fjárframlög til stofnunarinnar. Ráðamenn alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar hafa enn ekki tjáð sig ákvörðun Trumps. Ýmsir fréttaskýrendur leiða því líkur að þessi ákvörðun kunni hreinlega verða til þess að ítök kínverja í stofnunni kunni að aukast. En Xi Jinping, forseti Kína, hefur þegar lýst því yfir að Kína muni auka fjárveitingar sínar til alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar. Hingað heim. Yfirlæknir á veirufræðideild Landspítalans segir mikilvægt að viðhalda þekkingu innan deildarinnar til að vera viðbúin öðrum faraldri. Tækjakostur á deildinni sé gamall og bilanagjarn. Eitt smit greindist í gær hjá Íslenskri erðagreiningu. Sýkla og veirufræðideild Landspítalans hefur greint alltaf á 900 COVID-19 sína á dag frá því að faraldurinn hófst. Yfirlæknir á deildinni segir að slæmur tækjakostur hafi dregið úr afköstum. Þau voru orðin gömul og þreytt og bilanagjörn
og það var ljóst fljótt að, það yrði flöskuhálsinn. Og það varð raunin. Verkefnisstjórnum sýnatöku fyrir COVID-19 á landamærum segir að nauðsynlegt sé að ráðast í úrbætur á deildinni. Núverandi afkasta geta deildarinnar tækja kostur aðstaða á mönnun sé veikleiki í sóttvörnum og almannavörnum landsins með tilliti til nýrar bylgju COVID-19 eða faraldra annara smitsjúkdóma. Jú, það búa deildina betur tækjum. Og það eitthvað í land enn og síðan að við halda kunnáttu fyrir veirur af þessu tagi og líka hættulegri veirur. Við halda kunnáttu við há öryggis rannsóknar stofu og búa hana vel tækjum á þyrt að halda. Eins og staðan í dag gæti deildin ekki greint nema 500 COVID-sýni ferðamanna á dag. Heilbrigðisráðherra hefur sagt aðkomu íslenskrar erfðagreiningar nauðsynlega. Kári Stefánsson, forstjóri fyrirtækisins, sagði í Kastljósi að hann vildi ekki gera það ef verkefnið væri undir stjórn heilbrigðisráðherra. Það segja til þess að við viljum setja fingra fyrir okkar á þetta verkefni, þá verður að vinna það vel. Það verður að vinna það samkvæmt okkar forsendum. Daginn eftir var verkefnið fært frá heilbrigðisráðuneytinu og undir forsætisráðuneytið. En gæti veirufræði til Landspítalans annast verkefnið? Já, augljóst, þetta fer eftir tækjakosti og svo mannafla. Vélmenni sem getur séð sýnatöku fyrir COVID-19 er í þróun í Danmörku. Með þessu er vísindafólk í háskólanum í Óðinsvíum og bregðast við aukinni þörf á sýnatöku. Vélmennið er sagt að fyrsta sinnar tegundar. Þá ekki aðeins að geta séð að taka sýnin, heldur á það svo einnig að geta gengið frá þeim og merkt. Vonast er til að uppfinningin eigi eftir að hjálpa ríkjum heims í baráttunni við faraldur. Og hvor lang tid går der fra, altså nu står den jo her, som den er jo nærmest ikke engang en prototype endnu, til at I vil kunne sælge den ude i verden? Det er et godt spørgsmål. Altså, man kan sige, for 4 uger siden, der stod der slet ikke noget, og nu er vi allerede nået så langt, som vi er her, og der er blevet arbejdet ekstremt hårdt på det. Så ambitionen er bestemt, om 4 uger, så har vi en prototype endnu, større prototype, stående i et af teltene, gerne sammen med Universitetshospitalet her i Odense. Og derefter så skal vi have det ud i stor skala produktion og ud i resten af verden. Så slut sommer regner vi med at kunne være klar med de første. Hluti Hotel Sögu gæti orðið heimavist fyrir erlenda námsmenn næsta vetur. Reksturinn er þungur þessar mundir og sér hótelstjórinn þetta sem tækifæri til að halda lífi í bændahöllinni. Þar til ferðamannaiðnaðurinn tekur við sér. Á Hotel Sögu eru 235 herbergi, en nýtingin þar sem af er maí er einungi 7%. Fyrir séð er að nýtingi verði áfram lítil næstu mánuði og því hafa forsvarsmenn hótelsins skoða möguleikana á að hýsa erlenda námsmenn og gestakennara næsta skólavetur. Hugmynd þess efnis var viðruð í lokuðum Facebook-hópi í vikunni og hefur hún strax vakið athygli. Við erum eins og staðinni núna bara með 60 herbergi í sölu, þannig að hinn eru ónotuð og við ákveðum bara aðtuga það hvort að væri einhver vilji hjá þessum hópi til þess að nýta þessa aðstöðu sem er svo sannarlega hérna í miðju háskólahverfinu. Við höfum fengið viðbrögð sem við áttum ekki endilega að vona á. Þetta séu komna 6 eða 7 fyrirspurnir og þær eru misjafnar. Hinnir erlendu gestir gætu þá valið þjónustustig. Það hvort þeir búi eins og á hóteli og þykki þá þjónustu sem því fylgi eða þykki einungis herbergi og sjái að öðru leiti sig sjálfir. Verð tæki þá mið að því. Mímisbar nýtur jafnan mikilla vinsalda og því gæti skapast skemmtileg heimavistastemning á barnum ef að verður. Auðvitað væri það dásamlegt að það kemur hérna tugir sem vildu nýta þessa þjónustu, en ég á ekkit endilega vona því. Með því að bjóða erlendum námsmönnum og gestakennurum, ætla stjórnendur hótelsins að reyna að þreyja þorran, þangað til erlendir ferðamenn snúa aftur. Það má kannski segja að öll ferðaþjónustu fyrirtæki séu tæknilega gjaldþrota. Að vera algjörulega tekjulaus frá því miðja mars er eitthvað sem ekkert fyrirtæki ræður við. Hérna hjá okkur snýst þetta auðvitað að bjarga fasteigninni. Hún er verðmæt eign bændasamtakana og það er það sem við leggjum mest kapp á í augnablikinu og það skiptir svo miklu máli þess vegna að það sé eitthvað líf þannig að við getum fylst með og það er allt fyrir í gang aftur að þá erum við tilbúin. Langar sprungur hafa myndast á Krýsuvíkurbjargi á Reykjanesskaga. Jarðfræðingur segir svæðið hættulegt þar sem sjór hefur sorfið úr klettunum, sprungur myndast og ómögulegt að segja hvenær stórar landfyllur hrynja í stórgrýtta fjöruna. Það eru óvenju fáir ferðamenn á Krýsuvíkurbjargi á miðjum virkum degi. Alla jafna eru þó nokkuð margir sem leggja leið sína í þessa náttúruparadís á Reykjanesskaga.
og þó að róvirðist hvíla yfir staðnum er það alls ekki svo. Þetta er náttúrulega svona stöðug hérna, barátta innri afla og ytri afla eins og við tölum í jarðfræðinni. Þar sem að innri öflin byggju upp, hraun og eldvirkni og annars slíkt. Og ytri öflin eru svona það sem við undum flokka sem rofum. Og Reykjanesskaginn er náttúrulega svona eitt augljósasta dæmi hversu öflugt rofið er hér við strendur landsins. Sjórinn sverfur linnulaust hérna úr klettunum á Krýsuvíkurbjargi. Hér hafa verið settar upp girðingar til þess að vara ferðafólk við því víða er landið að hruni komið. Er þetta alveg óhætt fyrir fólk að vera að labba þarna út á Bjargbrún? Nei, núna á undanförnum árum þá hafa verið að koma sprungur í ljós á Krýsuvíkurbjarginu og það er ekki annað en að horfa á þetta, þetta er sæbratt og fyrir neðan er stórbítis fjara. Bergi er svolítið holt undir sig sem er náttúrulega endurspeglar af sjávarrofinu sem að ber þarna á linnulaust og það sem gerist er að það grefur undan bergstálinu og það myndar sprungur á yfirborði og síðan með tímanum að þá heldur áfram rofið og þetta hrynur niður. Þannig að nei, ef að fólk er að sjá svona sprungur, það ætti að halda sér landmegin. Ég held að það sé mjög góð þumalputtaregla að gera það. Og alls ekki að vera að fara yfir, af því maður veit náttúrulega aldrei hvernig þetta hreinur. Á loftmynd á vefnum map.is sést vel hvernig landið hefur breyst á 10 árum og lengsta sprungan sem nú er í Krýsuvíkurbjargi var þar ekki fyrir áratug. Klettur sem stendur út úr berginu kallast Skögultönnin og fífldjarfir ferðamenn hafa yndaf því að príla út á hana og láta mynda sig, en tönnin er að hruni komin. Það er alveg óþarfi að leika sér að lífinu á þennan hátt, en því miður þá voru allt og margir sem gera þetta og ég mæli alls ekki með því. Ég myndi áætla að hún stæði mjög tæft og maður veit aldrei hvað mikið þarf eða hvenær hrynur. Ásýnd hreppslaugar í Andakíl í Borgarfirði mun breytast mikið næsta árið. Sundlaugarhúsið verður rifið og nýtt byggt. Sundlaugagestir fá líka baða sig í nýjum heitum pottum við laugina. Sundlaugarhúsið hefur staðið við hreppslaug síðan á 8. áratugnum en það er heldur farið að láta á sjá og er hægt að uppfylla nútíma kröfur. Í sumar mun það þjóna sundlaugagestum í síðasta skiptið áður en það verður rifið í haust. Nýja húsið verður aðeins frábrugða þýldum til að búningsklefni verða sikkur megin en síðan verður svona alrými í miðjunni sem úr sérði yfir laugina. Það er svolítið vanta núna hjá okkur þegar þú situr inn í húsinu þá ertu ekkert að njóta laugarinnar. Þannig að það er svona hönnunin í þessu. Sundlaugin sjálf er mun eldri en húsið. Ungmennafélagið Íslendingur byggði hreppslaug 1928 en torflaug var á sama stað eitthvert skeið fyrir það. Laugin var friðlýst 2014 vegna sögulegs gildis. Já, þessi mjög margir sem lærðu að synda hérna. Ég fór sjálfur að synda hingað hérna og það var stundið svolítið grugg upp inn í djúpulegin og synda mér extra hratt þar, maður held að vera eitthvað skrýnslega núni. Það hefur mörg sundmót verið haldin hérna. Við erum með þess að halda sundmót núna í sumar, ármót. Þóttu við séum ekki með pallaði neitt, þá ætlum við samt að halda sundmót og hérna, já, ég held að mikið persónlegt gildi fyrir marga. Núverandi hús er 100 fermetrar. Nýbyggingin verður heldur stærri eða 160 fermetrar. Til viðbótar verður heitu pottunum einnig skipt út. Við erum að stefna það að verða 2 ferhyrndir pottar, svona ílangir, svona aðeins í sama stíl og lögin. Þeir verða líklega stiftir, þannig að við erum ekki að vinna með plastpottana eins og við verum með. Framkvæmdin mun kosta 40 til 50 milljónir. Stefnt er að því að sundkappar geti prófa nýju aðstöðuna þegar lögin opnar aftur að ári. Nú eftir örfáar mínútur ætlar bandaríska geimrannsóknastofnunin NASA og tæknifyrirtækið SpaceX að skjóta geimflauginni Dragon á loft. Þetta verður fyrsta mannaða geimferð bandaríkjamanna í næstum áratug. Veðrið í Flórída hefur sett strik í reikninginn hjá NASA undanfarið. Upphaflega stóð til að skjóta Dragon upp á miðvikudag en eldingar og þrumur þótt ekki vænlegt veðurfar til árangurs. Nú ef til tekst verður það í fyrsta sinn sem einkafyrirtæki nær mannaðri geimflaug á loft. SpaceX er í eigum milljarðamæringsins Elon Musk. Forsvarsmenn NASA leggja mikla áherslu á að auka áhuga almennings á geimferðum á ný, en við skiptum nú örstutt yfir á beina útsendingu NASA þar sem flögin er við það að takast á loft. Það er hægt að fylgjast með öllu saman á vef NASA og líka hér á rúf.is.
þá að veðri. En á morgun má reikna með skúraleiðingum sunnan og vestanlands en einnig getur rignt um tíma norðanlands þegar lægða bylgja fer norður yfir landið. Þurrt verður að mestu austanlands og þar má vænta þess að hiti mælist hæstur á morgun. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Úrslit ráðast í skólahreysti í kvöld þegar 8 hraustustu grunnskóla landsins etja kappi í beinni útsendingu úr Laugardalshöll. Kai Havertz leiddi Leverkusen til sigurs gegn Freiburg í gærkvöldi og varð um leið yngsti leikmaðurinn í sögu þýsku deildarinnar til að skora 35 mörk. Og dósent í sjúkraþjálfun segir mikilvægt fyrir íslensk fótboltalið að vinna vel í líkamlegu ástandi leikmanna eftir koronaveirufaraldurinn til að koma í veg fyrir meiðslahrinu. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Allt þjóðvarlið Minnesota hefur verið kallað út í fyrsta skipti frá því í seinni heimstyrjöldinni. Mótmælin í ríkinu halda áfram og hvetja ráðamenn mótmælendur til að hætta gripdeildum og skemmdarverkum. Dauði George Floyd ekki eina ástæða mótmælana í Bandaríkjunum. Prófessor í sagfræði segir örlögan spyrtingamynd langvarandi og djúpstæðs kynþáttamisréttis í landinu. Þá hafi kórónuveiru faraldurinn sömuleiðis áhrif. Ákvörðun Bandaríkjaforsetum að slíta nú þegar öllu samstarfi við Alþjóðaheilbrigðisstofnunina sætir harðri gagnrýni úr öllum áttum, líka frá hans eigin flokksmönnum. Yfirlæknir á sýkla- og veirufræðideild Landspítala segir að gamall og lúinn tækjakostur hafi seinkað greiningu COVID-19 sína. Deildin geti sinnt sýnatöku á landamærum ef hún hafi til þess tæki og mannafla. Langar sprungur hafa myndast í Krýsuvíkurbjargi og hættulegt er fyrir fólk að ganga fram á bjargbrú. Jarðfræðingur segir ógerning að vita hvenær stórar fyllur og svo nefnd skögultönn hrynja úr berginu. Áður við ljúkum þessum fréttatíma ætlum við að fara örstutt yfir á myndir frá NASA sem sýna gameskot SpaceX. Og hún mun eiga að fara í loftið eftir 1.5 mínútu. Við ljúkum þessum fréttatíma hér með og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna á roof.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Dragon, SpaceX, go for launch. T-minus 30 seconds. Stage one tanks pressing for flight. T-minus 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX, Godspeed, Bob and Doug. Vehicle pitching downrange. Stage one propulsion is nominal. Falcon power altimetry nominal. M1D throttle down. Vehicle is supersonic.